mokadutxo ondarako osagaiak hauexek izango dira. Abiak, andere matxak, mugurdiak eta jogur naturala. Lehenik eta behin, osagai guztiak ontzi batean botako ditugu. If I could fly like birds on high, then straight to her arms I'd go sailing. It's far beyond the star, it's near beyond the moon. I know. Nastu ondoren, ogia ongi busti eta hortxe, edozein egunetarako 11etako goxo-goxoa. Beyond the shore, we'll kiss just as before. Happy we'll be beyond the sea, and never again I'll go sailing.